Zoo zoo phooj ywg sawv daws na, hnub no peb noj peb caug na, ces peb sawv daws sib tuaj pab zov ua mov noj ntsia peb caug nyob rau xyoo 2023 no na. No cov sib pab tuaj txhem zaub noj nyoos tej, ua zaub noj nyoos tej rau ntawm no yog pab uas ci nqaij na. Pab ci nqaij na, khwv kawg nkaus li na. No tab tom tshuav ib co pej neeg tsis tau ci, rau hauv no ces ci tag lawm na, tsam twb siav ib txhia twb pib hle lawm na. No ces yog cov tab tom kib nqaij thiab kib kua txob kib taum tej nyob rau hauv tsev ua mov no. Ces lub tsev no nqaij zog lawm, txhua txaus ua no ces ho ci txog phab nraum zoov no thiab na. Rau tom no ho yog cov uas tsuav nqaij qaib na, cov no ho yog cov uas tsuav qaib. Ntawm no yog cov kws kib kua txob xyaw nqaij na. Nqaij xyaw kua txob. No yog plab nyuag qaib ne. No yog tab tom ci cov Tab tom pib đau zawm zawm qhov cub los ne. Peb kuj coob kawg nkaus li thiab. Tseem tshuav ib phiab no kib tsis tau tag thiab na. Ces lub sij hawm no peb cov no yog cov uas sib tuaj sib pab ua zaub ua mov xwb. Tseem tshuav cov uas ib pliag yuav tuaj noj thiab na. Cov ib pliag yuav tuaj noj haj yam coob kawg nkaus li thiab. Tam sim no tib neeg tuaj yuav txhij, txhij na, txhij zog tib neeg coob zuj zus lawm na. Yuav txog caij noj ne, ua tsuav qaib txog tas tsuav tsis txawj tag li ne. Tib neeg coob kawg nkaus li. Tuaj coob zus tuaj coob zus lawm. Coj peb mus saib saib lawv kov puas li cas. No xwb, ob peb yam li no xwb na, tsis muaj ntau thiab. Muaj txiv hmab txiv ntoo no thiab nqaij thiab zaub no xwb na. Tsam tib neeg tuaj yuav txhij lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj coob na. Ces ib xyoos muaj ib zaug xwb na. Ces rau yuav xa tiav lawm na. Ib pliag xwb ces tiav kiag lawm, ces peb yuav noj ua ke. Peb no peb caug muaj mov txhij mov txhua na tsoom phooj ywg na. Qhov tu siab kuv tag kis no qhov coj lawm taw lawm. Txhij mov txhua mov nplaum liab no na. Tsom kuv yuav maj mus muab. Muab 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 me muab. Tau no rau me nyuam nyob ze cov nqaij pem koj. Txag no peb mus nyob peb tais tau nqaij. Peb coob npaum no na tsoom phooj ywg sawv daws. No peb sawv no na. Kiag li na. Tsis noj yom, xuas tes xwb. Peb rooj tseem nyob di haus kuag rau muab.